Cyngor Sir Powys, Elen sy'n siarad, ga i helpu chi? Elen dwi, um, dwi'n gweithio yn Cyngor Sir Powys um, efo'r Powys People Direct team. Dwi'n gweithio yn Powys ers um, Ionawr 17 um, a'r naw dwi'n um, a dwi'n dechrau dysgu Cymraeg ers mis Medi ar an intensive course, dau, dos, dau dydd bar um, wythnos, a dwi'n dysgu llawr o um, geiriau newydd a'r um, efo llawr o bobl sy'n dysgu hefyd. Dwi'n hoffi dysgu Cymraeg achos dwi'n meddwl mae'n pwysig iawn i dysgu Cymraeg a siarad Cymraeg yn Gymru. Um, achos dwi'n byw yn Cymru, dwi'n dod o Cymru hefyd a mae'n pwysig i fi. Dwi'n ddim yn siarad yn rhugl, ond mae'n helpu fi, um, give me the confidence i mynd i'r um, help yn yr urdd. Dwi'n dysgu hefyd by um, siarad efo llawer o bobl arall sy'n siarad Cymraeg. Dwi'n lwcus iawn, really, achos fy teulu yn siarad um, Cymraeg a dwi'n siarad Cymraeg efo ffermio ifanc hefyd a dwi'n siarad Cymraeg a gwrando i Cymraeg ar radio a'r darllen um, siarad o um, llyfr dysgwyr hefyd. Ah, um, beth yw yr enw o'r y mam? Okay. A beth yw yr uh, dyddiad geni? The biggest benefit really is um, o give bobl yn Powys dewis i siarad yn Cymraeg neu siarad yn Saesneg. By me yn siarad Cymraeg o um, ask bobl beth yw y dyddiad geni, pwy yw, pwy yw y um, gweithiwr cymdeithasol, giving them a sense of feeling at home, feeling a sense of well-being, a feeling comfortable with speaking with me.